ako. E quis salvar meu coração, mas o amor sabe um segredo. O medo pode matar o seu coração. Água de beber, pode beber, camarada. Pode beber, pode beber, camarada. Pode beber, pode beber, camarada. Pode beber, pode beber, camarada. Try not to laugh. I am a lost bitch from land, usually hanging out with Pussy Pan. And when we're pretty, we play my ass, always on the run. Eu gosto de dançar. Mission control. Tumanda na po ako, unti-unti nararamdaman ko, parang nakakahiya na hindi ka nag-aral. Tumanda na po. Parang isang paywating na mapapa. Alam kong gusto mo ko para sa'yo, pero baby, hindi uubra. Makain ka ba ng sardinas? Ako hindi. Pero tuwang-tuwa ako nung napanood ko yung video ni Tito Mars. So ang ginawa ko, pumunta ako ng Louis Vuitton para bumili ng sardinas. Halika, kainin natin. Nakakabahan po ako, grabe. Aminin ko po, I am a lady of the people. Lahat naman kinakain ko. Kumakain po ako ng isaw, kumakain po ako ng kwek-kwek, kumakain po ako ng Jollibee Chicken Joy. Pero pagdating po sa sardinas, aaminin ko po talaga, this is one of the most challenging things in my life. Halika, buksan po natin. Oo po, na pagkain po ng mahirap yung sardinas. Kasi yung, mura lang po yung bili ko dito. Siguro yung binili ko po siya, 18,000 euros. Kayo na po mag-calculate sa Philippine pesos. So, murang-mura po siya, 18,000 euros for a pack. This is a party. I'm trying to go home all of my change. Ndi mageti ya mpepo wafaniwa ama panga mageti opanga hivyo kama ichindi cha ching'ono ndikufuna ndipange chigali cha mpepo chachikulu mpaka kupopa madzi muntaka ndiye kuti ngakale pali lichilala tita kudzala bembeu nditu koma kuti tipange chigayo chachikulu ndikufuna fani ya makono aikulu mutandibwerekani njinga yanu zitakuteka choncho basi zitateka ndikufuna kugulitsa ntchito matayala ndi fulemu basi njingayo idzatera pompo Wona zimenezi kutiteka. inde abamba Anthu akufa kudziwa zimenezo? izi ziwatandiza anthu onse Usapanga nane za masewero. baba Ineza! Usipite aichoka. ababa ndikufuna njingayo kuti tipange magetsi ndi magetsi tita kupanga madzi tita kupanga mvula Uko yango labi. pali zinthu zina zimene ndimadziwa zimwe madziwa Chifukwa ungaze kupanga za usevero. chifukwa cha sukulu Kama wandiyene kwamba kutsindikandinzi indimezi zasokulu iwalani tamulebolali zata usiye tamufulishizi Tila la twitsa basi pakali pano uziwe za ulimi demiti tiyanimo hapo. This is a party. I'm trying to go. Aku
Wag na akong i-judge, guys, ah. Oh my God. Oh my God. Umamin ka nga sa akin, Brianna. Bakit ang daming pera ng wallet mo? Hindi ko po alam, Your Honor. Nangupit ka sa akin, no? Your Honor, i-double check ko lang kung totoo yung sinasabi nyo. Anong Your Honor? Nanay mo ko. Nagsasabi na ito. Anay, alis lang ako. At saan ka na naman pupuntang babae ka? Sa boyfriend ko po, Your Honor. Your Honor? Saka din. Mura magsinigang aslom kay siyagnaw, wa man siya hanaw pataka laglakaw, isog daw siya gaw ato ni tan-aw, di kay ba mo sound dad unatos laom. Bisan paghunas di ka kaluwas, pag-ampo na lang kay lahi ni imo at tubang Bisaya ni pa.